bisa jadi silent killer. Inilah kenapa jangan pernah abaikan infeksi tenggorokan. Gejalanya sering diabaikan, seperti tenggorokan gatal, suara serak, batuk terus-menerus. Padahal, infeksi tenggorokan yang tidak ditangani bisa menyebar ke paru-paru, bahkan menyebabkan komplikasi. Jaga tenggorokan kamu dengan cara alami. Minum air hangat, istirahatkan suara, dan konsumsi herbal alami. Jangan abaikan gejalanya. Follow Burak Official untuk info kesehatan tenggorokan lebih lanjut.